O, tara Noy. Ay, oy tara. Nagboto ka na. Di pa man. Ngay ka, nagbuto ka na. Di pa man. Kinunasa na ako magabuto. Ta, ano yung ani, may gigibo pa kaya kami. Ako kina na, ta, nagulat-ulat pa, ta tibad may manaw. Sayang pa mambaga. Kanugon. Kaklarado pang maranikan. Da pa basang. Sayang. Kuro kina na, mag last hour, ta, sayang pa man, bad makachamba pa basang. Tamang tama. Swerte mo, ta talagang, amukan tuyo ko sa imong wana ide, kaya ako nagpaide. Talaga. Nya, namo kang gusto ko. So kisay kan. So sa balyong linya da ka de. Kaya nag last hour na kami nga ta para siguradon kan panggana. Bata na nakuluran ka na. Ta kan sabi-sabiyan natawang ka na ito sa balyo. Halos nga men kunong kandidato nga ni nauko mo na ta pag natunugan mong kung sisay so leader inidto mo. Nakipagaribo ka pati talaga kuno. Kuno? Tubod-tubod kang istoryang kan. Fake news kadto nga baritaan mo kadto. Kambugan. Sa man nagistorya sa mo ni kan? Pangsarapakon ko kan. Kaluko na nakipagaway. Ito mo man sa nako na pagabot sa kwarta. Kung man nakuwawang kwarta. Kung kumanggan ako magabuto ako nung dapat. Kasi mo sila pakang tarawag kong kwarta. Yan. Yan ako bilib sa mo noy. Murag ka talaga. Pauno? Pwede na ako? Oo. Unong pa ito na ka? Asin so, para sa ako. Sabi mo di mo na kay puan bay na. Kaya saka na sana ta makarugang-rugang basang sa koleksyon ko. Unong say mo? Pakaray noy, madali kiding mana. Kan, para kan saka. Ta nakalista ko. Kaya kung mimitiran mo kan, madadali ko kay ding wana. Relax. Amo kan di nakiaway. Itaw mo kan sako, tasako kan. Takinaw no, ika kan magpasiram. Magabuyeng-buyeng ka. Kapuwerte mo na noy. Adi na. Adi na. Yan, mani kan, titaw tulos, tangan ng daanaway. Raw. Pero ka de. 1-3. Duda ako ni kading 1-3 kadi ha. Narangag ko na kadito kung pirakan kantidad talaga ni kadi. 1-5 kadi kinarasta na naman ninyo. Da talaga kamo. Puro kamo nang tataram kang gunting ninyo. Puro kamo pang durugas. Di man. Amo man sila talaga noy. Daw sa mga tinawang ko ito, amo man sila talaga kan. Amo na. Okay na kan ha, okay na kan. Ito na ako. Pero siguradon mo na ibuboto mo kan ha. Ubuson mo kan straight. Tanganing siguradong gana na so kinaptan ko. Pumaydi ka na, pumaydi ka. Dali, pumaydi ka. Nya nga. Aray. Aram mo, ibuboto ko so gusto ko. Di nyo ako madidiktan. Dawa perang kwarta ninyo itaw saka. Ukon ko talaga kan, ta para saka kan, kan para sa inyo. Ha? Tandaan mo kan, iboboto ko so gusto ko. Da ka mo pakilabot, ha? Buisit ka di. Itawa na nga ni, nangasanit pa. Kauli na raw. Kakauragi. Nyan, muli ka na tamalamuyan ko kay ding wana. Grabe ka mo. Nang tatarum kang gunting ninyo, grabe kang kupit ninyo, tapos didiktan pa ninyo kung sisay ka ni Boboto, puno ka mo, so swerte.